السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا l'instruction d'entrée sortie. الفيديو اللي من قبل كنا شفنا l'instruction d'affectation. Maintenant غنشوفوا l'instruction d'entrée et sortie, lecture et écriture, ou bien l'instruction de communication. Donc, les instructions de lecture et écriture permettant à la machine de communiquer avec l'utilisateur. يعني هاد les entrées sorties هي اللي كيعطينا باش نديرو واحد dialogue مع un programme. La lecture permet d'entrer des données à partir du clavier. يعني داكشي اللي دخلتو في ال clavier هو اللي كيحطو لي في la zone mémoire en pseudocode, on note lire var. مثلا ديكلاريت بواحد ال variable سميتو var، كنقول له اقرا هاد ال var. La machine met la valeur entrée، ديك la valeur، مثلا دخلت 15، la valeur entrée au clavier dans la zone mémoire nommée var. حط لي ديك 15 في هاد ال var. Remarque: le programme s'arrête lorsqu'il rencontre une instruction lire et ne se poursuit qu'après la saisie de l'entrée entendue par le clavier et de la touche entrée. Donc ملي كيجيك واحد ال message، ملي كدير entrée عاد كتحيد ديك lire، ما كيبقاش يزيد يقرا. كل ما انت كتكتب هو كيقرا داكشي اللي كتكتب. Une fois كدير entrée كيحبس l'écriture على ديك ال variable هذاك اللي نديكلاري به. Cette touche signale la fin d'entrée، يعني la fin d'entrée des données. Conseil: avant de lire une variable, il est fortement conseillé d'écrire un message à l'écriture. يعني قبل ما نقرا واحد variable خصو يعطيني واحد ال message في l'écran afin de prévenir l'utilisateur de ce qu'il doit frapper. يعني باش كيبين لي شنو غادي نكتب، كيعطيني واحد ال message يقول لي شنو خصك تكتب. يعني خصو يعطيني message اللي غادي نكتب شنو. Donc هادي من ناحيه lecture. دابا نشوفو l'écriture. L'écriture permet d'afficher des résultats à l'écran. L'écriture هي اللي كتخرج les résultats à l'écran، هي كتخرج لي ديك les messages على l'écran, ou de les écrire dans un fichier، اولا كتكتب لي فواحد les fichiers. En pseudocode, on note écrire liste d'expressions. La machine affiche les valeurs des expressions décrites dans la liste. La machine، يعني l'ordinateur، afficher ديك l'expression اللي كتبتها انا كاملين، واخا يكونوا بزاف يخرجهم لي كاملين. Cette instruction peuvent être des variables ayant des valeurs. هذيك les instructions غادي يكونوا des variables، يعني ماشي stables، يخرجوا variables وعندهم des valeurs، يعني مكتوب فيهم شي حاجه، des nombres ou des commentaires sous forme de chaîne de caractères. Exemple, écrire A, B plus 2 message. شوفوا un exemple de lecture-écriture. Écrire un algorithme qui demande un nombre entier à l'utilisateur. يعني اكتب لي واحد nombre entier utilisateur، يعني ال machine يطلبني ندخل واحد le nombre, puis qui calcule et affiche le carré de ce nombre. من بعد يحسب لي le carré ديالو، afficher لي résultat. Donc algorithme calcul du carré، هذا هو le nom ولا l'en-tête d'algorithme. دابا نديكلاري les variables. Le rôle de هادشي هو ال calcul du carré. Données، يعني خصو يدخل لي les entiers، و résultat le carré du nombre، يخرج لي هذا ال résultat. اذا هادو غير comme explication او des commentaires. دابا نشوفو les variables اللي غنديكلاريو به. قال لك écrire un algorithme qui demande un nombre entier. اذا ها هو nombre اللي هو a، ونديرو b، يحسب لك le carré ديالو. اذا نديرو حتى b، وهما entier، a b entier. Début. اذا شنو خصو يدير لي؟ خصو يخرج لي واحد la valeur، خرج لي واحد ال message، ها هو entrez la valeur de a. خرج لي هذا ال message هذا مكتوب هكا entrez la valeur de a. قلنا écriture، écrire هي afficher à l'écran، afficher لي à l'écran entrez la valeur de a، كتجيني مكتوبه في l'écran. Après ملي نكون كنكتب انا ديك la valeur de a، 15 ولا 20، 30، 1000، ça dépend. Une fois ندير entrée، اش غيدير؟ Lire a، غيقرا لي ديك a. A فين كاينه؟ كاينه في entier، غيقرا لي ديك العدد اللي دخلت. راه في هاد entier، يعني غيشدو غيحطو في هاد la zone entier، يعني عدد بدون فاصلة، ماشي في chaîne de caractères ولا، غيحطو في entier. Après, on a calcule le carré de ce nombre. Donc B شحال تساوي لنا؟ هي A fois A. Le carré ديالو هي العدد في نفسه. ها l'affectation، يعني B، هاد A fois A حطها في B. من بعد خصو يخرج لي le résultat، afficher le résultat. Donc écrire، باش afficher، يخرج لي à l'écran le carré de A virgule et B. Le carré de هذا مجرد نص بين les guillemets، هذا غير نص texte، virgule، A هذا variable، ديك العدد اللي دخلته يكتبوا لي هنا، virgule، هاد et حتى هي غير نص، et و deux points حتى هي غير نص، virgule، هاد la somme، يعني ديك العدد اللي دخلته غيضربوا لي في نفسه ويحطوه هنا، هي هاد B. هاد B تجي لهنا تكتب. Fin. نشوفوا un autre exercice. Exercice 1. Écrire un algorithme qui permet d'effectuer la saisie d'un nom, d'un prénom et afficher ensuite le nom complet. يعني يعطيني نكتب le nom ديالي وال prénom ديالي، من بعد يجمعهم لي. Donc algorithme affiche nom complet. لاحظوا معي في le nom d'algorithme ما كايناش l'espace وما كايناش les ponctuations، انا كتبتها مشوكه كامله. دابا عندي déclarer les variables. شنو هما les variables اللي عندي à partir من هاد l'exercice؟ Les variables اللي عندي، عندي le nom، عندي ال prénom، عندي le nom complet. Donc nom، prénom، nom complet كيفاش غيكونوا؟ احمد، محمد، غيكونوا chaîne de caractères. هي deux points، هذا هو type de données، chaîne de caractères. Début من هنا لتحت هو، دابا انا déclarit variable début، fin، هذا هو le corps d'algorithme début. اذا اول حاجه شنو خصو يعطيني؟ خصو يعطيني message في l'écran يقول لي دخل السميه ديالك، هي écrire entrez le nom. ملي ندخل لنا ديك le nom، مثلا العالمي، شنو خصو يدير؟ Lire. شنو هذا le nom؟ Lire nom، في هاد nom، في هاد ال variable هذا، هو حط ديك العالمي، حطها في هاد ال variable هذا اللي هي chaîne de caractères. Après، ملي عندي ديك entrée، خصو يخرج لي هاد ال message الثاني entrez le prénom. عاوتاني خصو يعرفها لي هاد ال prénom، يعرفها في هاد ال prénom هذا. Après غادي afficher le nom complet. اذا nom complet خصني نحسبها، nom complet غتحط لي هي nom et le nom et هاد ال and commercial بحال plus، هاد les guillemets هو عيناص، هنا كاين واحد espace باش كيجيني espace ما بين le nom وال prénom، وال prénom هي prénom. اذا باش يخرج les résultats في الاخر، écrire votre nom complet est، اذا هذا عيناص قلنا بين guillemets، هذا عيناص، virgule، هذا variable هو اللي حسبناه هنا، هاد le nom complet هو ها le nom، ها espace، ها ال prénom، اكتبالي. Fin. نزيدو un autre exercice. Écrire un algorithme qui demande un nombre entier à l'utilisateur، يعني واحد l'algorithme تاني nombre entier ما فيهش فاصلة à l'utilisateur، puis qui calcule et affiche le double de ce nombre. ال double ديالو، يعني تضرب في جوج. Donc algorithme calcul double. Donc اما كندير، ما كايناش هنا، كاين espace، ولكن calcul double هنا ما كاينش espace، كاين soulignement، ال tiret ديال soulignement. Les variables اللي عندنا، غيكون عندي variable ديال le nombre هي A و B entier. Début، اول حاجه خص يخرج لي message à l'écran entrez le nombre، هي écrire. هاد écrire ça veut dire afficher، خرج لي في l'écran تجيني entrez le nombre. Après، ديك le nombre خصو يقراه اللي هو A، هي lire A. Lire هو تقرا، ملي نكتب انا واحد le nombre هو يقراه، هي A، يقرا في entier. من بعد هاد B شنو هي؟ هي deux fois A، لان باغيين حنا ال double ديالو، le double de ce nombre. دخلت مثلا 10، غيشد لي ديك 10 يضربها في جوج، حطها لي في B. Après، écrire le double de، اذا هادي غيكتبها لي هاد A، ديك العدد اللي دخلتو يكتبو هو هنا، et تا هي عيناس، B. Fin. Donc نتمنى دابا l'algorithme هكا كتخدم كامله بحال هكا. هادو les exercices simples عاديين، ما فيهم حتى شي حاجه، فيهم يلاه déclaration de variable و l'affectation وكيفاش تدخل les données وتخرج، يعني l'instruction d'affectation، l'instruction d'entrée sortie و déclaration des variables عاديين، كلها كتخدم بهذا الشكل. كيبقى d'autres instructions اللي هي مثلا conditionnelle، itérative، et cetera، نشوفوهم après ان شاء الله. من بعد هادي نشوفو l'instruction conditionnelle في الفيديو المقبل ان شاء الله يا ربي. نتمنى تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش شي حاجه يمكن له يديرها في les commentaires.